Caan ṭha a dum zet in san le saltu hmaisa in kan Pathian min thangṭhat in um seh. Tuini khalah lesson pariatnak kan zir leh sal ding ih a netabik lesson a si ding. Cumi ah kan zir dingmi cu sualnak ih rah a suah timi le cun rundamnak timi kha kan run zoh tlang ding. Sualnak ih rah a suah kha Evi le Adam sualnak ih an tluk le vete in sualnak ih rah a suah timi kha kan hmu thei ih, cumi ah Pathian in ziangtin a tuah kan ti si le cu, sual ih an tluk le vete in Pathian ih camsiatnak kha an parah thleng. Cumi cu sualnak ih rah a suah a si. Sualnak ih rah a suah cu Pathian ih camsiatnak kha Evi le Adam in an tong. Cuih camsiatnak ahcun ziang pawl a tel kan ti si le cu tuarnak pawl kha a tel. Cun thihnak a tel ih cun leilung camsiatnak khal kha kan hmu thei. A pakhatnak ih kan zoh dingmi cu tuarnak timi kha si. Hihi tuarnak timi hi camsiatnak ih rung rah a suahmi a si. Tuarnak timi kha. Cun hi tuarnak timi ah hin Pathian in minung kha a camsiat ih tuarnak timi kha a rung suah tikah minung lawng si loin rannung, ramsa khal in hi tuarnak timi hi an tuar ve. Minung lawng si loin ramsa khal in an tuar ve. Cumi cu ziangtin kan hmu thei ti si le cu Pathian in hi leitlun sualnak a karh tuk ruangah leitlun ka kholhfai ding a ti tikah Noah kha lawng a sakter ih cun lawng a sak ṭheh hnuah Pathian in van ihsin ruah a surter ih cumi cun minung lawng kha a thianfai lo ih rannung nunnak a neimi pawl hmuahhmuah khal kha a thianfai thluh. Minung lawng in an tuar lo ih ramsa, rannung nunnak a neimi pawl khal in hi sualnak ruangah hin an tuar ve si timi kha hitawkah hmaisa ah ka run rel duh. Cun sualnak ih rah a suah le cu ziang a si ti le cu thihnak a si. Pathian in hi thingrah nan ei lo ding, nan ei ni ah nan thi ding a ti. Cumi kha an ei le vete in Pathian in an parah thihnak a thlenter. Hi thihnak timi hi kan zoh tikah thlarau lam thihnak kha a rel duhmi a si ih, cun thlarau lam thihnak lawng khal kha si loin taksa thihnak khal kha a tel cih si. An ei le vete an taksa, an minung kha an thi hngat lo nain, asinain cuih sualnak ruangah cun, camsiatnak ruangah cun thihnak, minung thihnak timi hi a rung thleng. Thlarau lam thihnak, Pathian thawi an pehzom awknak kha thlarau lam thihnak khal kha a thleng ko nain taksa thihnak khal kha a thleng tel ve si timi hi hitawk hmunah kan feng dingah thupi zet. Ziangahtile Pathian in Eden hmuan ah khan, Eden hmuan laifang ah khan nunnak thingrah timi kha a ret. Cumi umzia cu Pathian in khai thingrah kha an ei a si le cu kumkhua in an nung ding tinak si. Asinain cuih thingrah cu ei loin sia le ṭha theihnak thingrah kha an ei tikah cun taksa khalah, thlarau khalah thihnak a rung thleng timi kha fiangte kan hmuh theimi si. Cu lawng si loin Pathian in minung lawng kha a camsiat si loin leilung khal kha, hi leilung khal kha a camsiat. Siamṭinak bung 3 cang 17 cang 18nak ah lei cu nangmah ruangah camsiat a si, a ti. Lei kha a camsiat. Lei ihsin na ei ding. Lei in na hrangah hling le so a suah ding ih hmuan thlai na ei ding, a ti. Leilung kha a camsiat ih cuih leilung a camsiatmi cun hling le so lehlam ih kan rel a si le cu harsatnak pawl kha a suah ding, hling le so a suah ding tiah leilung kha a camsiatnak a si. Camsiatnak hi sualnak ih rah suah cu camsiatnak, cuih camsiatnak cu tuarnak, cun thihnak kha a thlenmi a si. Cun cuih sualnak ruangah cun ziang a rung thleng kan ti si le thinlung thianhlimnak le dingfelnak kha a hlo a ti. Cuih thinlung thianhlimnak le dingfelnak kha a hlo kan ti tikah ziang a si ti le cu Evi le Adam kha an tluksiat hlan ahcun taklawng, lawngfangkheh in an um ko nain ningzah timi kha an nei lo. Sunglam ah siseh, lenglam ah siseh, thianghlim zetin khat le khat an um ih ningzah timi kha zianghman an nei lo. Asinain sualnak ruangah cun an thinlung thianhlimnak le dingfelnak pawl kha a hlo. An ning a zak a ti. Cuih an ningzahnak cu ziang a si ti le cu taklawng ih an umnak kha an thei. Cun an ṭih a ti. An ṭih ih an relh. Cumi cu sunglam ih ṭihnak, aw, thil sual ka tuah a si timi mah le mah mawhphurh awknak kha sunglam ah an nei. Cun an taklawng ih an umnak khal kha an ningzahpi. Curuangah cuih sualnak ih a rah suahmi cu thianhlimnak le dingfelnak kha an hloh timi kha hitawk hmunah kan hmu thei. Cun minung le Pathian karlak pawlkomnak a siatnak khal kha kan hmu thei. Curuangah hi tluksiatnak a thlen le ve tein Pathian le minung karlak ṭhenawknak kha a rung suak. Cumi ah kan zoh dingmi cu Pathian lam ih ṭhennak cu a dingmi thuṭhennak a si, tiah a ti. Ziangahtile Pathian cu a dingmi a si ih a thianghlimmi a si, tiah a ti. Pathian lam ihsi ṭhennak cu a dingmi thuṭhennak, a dingmi ṭhenawknak a si, a ti. Ziangahtile Pathian cu a thianghlim ih, asinain milai sual ih an tluk tikah cun an thianhlimnak a hlo ih mi borhhlawh an si. Cuah Pathian lam ih a ṭhennak kan zoh si le cu a dikmi a si. Sualnak kha Pathian cun thu a ṭhen. Curuangah sualnak kha thu a ṭhen ih nunnak thingkung umnak feh thei lo dingin a kham. Curuangah Pathian in khai Evi le Adam kha Eden hmuan ihsin a dawi tikah nunnak thingkung lam ih feh thei nawn lo dingin Pathian in a kham timi kha kan hmu thei. Curuangah anmah tein nunnak thingkung ah feh theinak an nei lo, Pathian tel lo cun. Ziangruangah tile Pathian in a kham bet sak thluh. Curuangah Pathian in sual kha thu a ṭhen ih Pathian thawn an hlat aw, Pathian thawn an ṭhen aw. Cumi cu Pathian lam ih kan zoh si le a dikmi, a dingmi thuṭhennak a si. Asinain minung lam ih kan zoh si le Pathian le minung ṭhennak, ṭhenawknak kan zoh si le cu minung lam ih kan zoh ahcun a dik lomi sualnak a si. Ziangahtile anmah in sualnak an tuah ih an borhhlawhter. Minung lam in an Pathian thawn an ṭhen aw ih cuih ṭhenawknak cu a dik lomi ṭhenawknak a si. Pathian lam cun a dikmi thuṭhennak a si. Asinain minung lam cun a dik lomi a si. Ziangahtile an borhhlawh awter ih sualnak sungah an tlu. Curuangah Pathian cu a thianghlimmi a si ruangah dingfelnak le amai dingfelnak le thianhlimnak thawn a kal awmi kha cu Pathian in thu a ṭhen. Cumi cu Adam le Evi ih nunnak ih kan hmuh theimi a si. Pathian le minung an ṭhenawknak kha minung lam cun sual a si, ziangahtile anmah kha borhhlawh ah an can aw ih anmah kha thiam lo an coter. Nain Pathian lam a si ahcun Pathian thuṭhennak kha a dikmi a si ti kha hitawk hmunah ka run rel bet duh. Cun kan zoh bet ding ih sualnak ih mizia timi kha kan run zoh bet ding. Sualnak ih mizia kan ti tikah sualnak kha ziangtivek in minung ah a cangvai, sualnak khan minung thinlung, minung nunnak kha ziangvek in a kaihruai timi kha kan run zoh tlang ding. A pakhatnak ahcun sualnak ih mizia cu ziang si ti le sual cu si lo le sualnak cu mibum hmang a si a ti. Sual timi cu mibum hmang a si tinak a si. Satan kha kan zoh a si le cu sual a si ih ziang dingin a rung a feh kan ti si le cu Evi kha bum dingin a feh. Curuangah sual timi cu mibum hmang ṭha lo a si. Hebru bung 13, si lo, Hebru bung 3 cang 13nak ah ziang kan hmu thei. Sikhalsehla, tuihsun ti ih sal a si lai ah hin pakhat le pakhat nitin forh aw ton uh. Culole nan lak ih mi zo si maw, sual bumnak ruangah a thinlung hahter a si pang ding, a ti. Sual bumnak a ti. Sual cun mi a bum ih, ṭhat lonak mi a tuahter. Curuangah sual cu mi bum hmang a si. Sual mi bum hmang a si ruangah kan ralrin a ṭul tinak a si. Cucu a pakhatnak a si ih, cun sual cun sual nei lo vekin mi tuahmawh thei lo vekin mi a bum a ti. Satan khan Evi a rung bum tikah khan nunnem zet le sualnak zianghman nei lo vekin, mi thianghlim zet vekin Evi kha a rung bum. Cumi cu sual ih a ṭihnunnak a si. Sual cun sualnak nei lo vekin, zianghman tuarnak um lo vekin mi a rung thlem. A nuam ding zawng in mi a thlem. A thawk ahcun nomnak khal mi a pe nain a rei cun cuih sual cun siatsuahnak ah mi a thlen. Tahṭhimnak ah zu khal kan zoh a si le, zu le si pawl khal sehla, an tham pek ahcun, an in pek ahcun nomnak taksa ah nomnak khal rei lo te cu a pe men thei. Asinain cuih sual cu bumnak a si ih, cumi cun a rei vivo tikah taksa tiang a siatsuah thluh ih, nunnak tiang mi a siatsuah thluh. Curuangah a thawknak ahcun nuam zet a bang ko nain a cemnetnak kan zoh si le, cuih sual bumnak cun siatsuahnak mi a thlen ti kha tawk hmun ah kan theih dingah ka run rel bet duh. Cun cuih sual ṭih a nunnak cu mi pakhat sual ih a luh thuk vivo tikah thil sual kha thil ṭha lo tiin a ruat thei nawn lo. Cun thil ṭha kha thil ṭha tiin a ruat thei nawn lo ih thil ṭha kha thil sual tiin a ruat. Cumi cu sualnak ih hnaṭuan a si. Sualnak ih hnaṭuan cu ṭih a nung ngaingai. Thuṭhentu bung 17 cang 6nak ah kan hmuh theimi cu, culai ah Israel ram ah siangpahrang a um lo. Mikip in anmai mit ih dik an timi an tuah a ti. Cu anmai mit ih dik an timi an tuah a ti tikah cun Pathian ih mithmuh ahcun a dik lo tinak si. Curuangah sual sungih kan cih awk vivo a si ahcun cuih sual cun kan mit in cawter ding ih thil ṭha lo kha thil ṭha in kan hmu ding ih thil ṭha kha thil ṭha lo in kan hmu ding. Curuangah sual thlemnak, sual ih bumnak cu nun siatsuahtu ṭih a nung zetmi a si ti kha tawk hmun ah ka run rel bet duh. Cun kan zoh leh ding ih sual cun a sal ah mi a tuah a ti. Sual cun sal ah mi a tuah ih mi a uk bet tinak a si. John bung 8 cang 34nak ah Jesuh in an hnenah, "Thungai in, thungai in ka lo sim, zokhal sual a tuahtu cu sual ih sal a si," a ti. Curuangah sual cun sal ah mi a tuah ih mi a uk bet. Sual cu a ṭhang vivo ih sual sinsinnak ah mi a hruai a ti. Curuangah cangantu pakhat in ziang a ti ti le cu, sual cun na feh duhnak hnak ih hla ah a lo hruai ding. Cun na duh hnak ih rei a lo camter ding. Cun na duh hnak ih tam a lo cemter ding a ti. Curuangah sual cun mi a thlem ih thuksin thuksin ah mi a hruai. Kan duh lo, kan tumtah lo mi tiang ih hla in hruai thei. Cun kan duhnak hnak ih rei khal mi a camter thei. Cun kan cem duhmi hnak hman ih tam mi a cemter thei. Cumi cu sual ih bumnak a si ih sual ih sal si ih a ṭihnun umnak a si. Sual cun sal ah mi a tuah ti kha kan hmu thei. Cun sual in mi a siatsuah a ti. Sual cun mah le mah thiam awk lonak, ningzahnak, riahsiatnak, ṭihnak, daihnak le lungawinak a hloter. Cun beiseinak nei loin mi a tuah a ti. Ṭhatnak hrimhrim zianghman sual cun a suah lo. Sual cun Evi le Adam kha sual ih an tluk le vete in ziang a si? Anmah le mah sual ka tuah a si timi thiam awk lonak, cun ningzahnak le riahsiatnak, cun lungawi lonak, daihnak pawl, khabang pawl hmuahhmuah kha an nei nawn lo. Cun sual cun mi a siatsuah ih mi ningzak le ningṭih in mi a tuah. Sual cun ṭhatnak hrimhrim a suah lo timi kha kan hmu thei. Cun a netabiknak ah cun sual cun Pathian mi a hlatter a ti. Saam 66 siarnak 18nak ah, "Ka thinlung ah sual ka ngaihsak asile Bawipa in i ngaithla lo ding," a ti. Cun sual kan thinlung ih a ummi duhdan vek ih kan feh asile cu Pathian thawn kan hlat aw vivo tinak si. Ziangahtile sual le Pathian cu an mil aw lo. Cun bawrhhlawh le thianghlim mi Pathian cu an mil aw lo. Curuangah kan tisa duhnak, kan thinlung sual duhnak kan thlun ih kan feh a si ahcun, umzia cu Pathian thawn karkhat hnu karkhat kan hla aw deuhdeuh tinak si. Cumi pawl cu sual ih hnaṭuan asilole sual ih mizia an si. Sual cu mi bumhmang a si. Cun sual cun sal ah mi a tuah ih cuih sal sung ihsin luat cu a har zet. Cun sual in mi a siatsuah a ti. Sual in ṭhatnak rengreng zianghman a suah lo, mi siatsuahtu men lawng a si. Cun sual cun Pathian mi a hlatter. Sual ih an tluk le vetein Evi le Adam kha Pathian thawn an hlat awk. Curuangah sual cun Pathian thawn hlat awknak lawng mi a thlenter. Israel pawl nunnak kan zoh sile, Israel pawl khal kha Pathian duh lo zawng an tuah ih Pathian thu ihsin an pial tikah Pathian in ramdang kut ah tla a thlenter, asilole harsatnak tla a thlenter, amah thawn hlat awknak hmun ah a thlenter ṭheu. Cuih sualnak cu Pathian ih duh lomi a si ih Pathian cun amah thawn pawlkom aw le amah thawi umtlang ding kha duh. Cun sualnak timi cun thil dang zianghman a thlen lo ih siatsuahnak lawng mi a thlen timi kha kan hmu thei. Curuangah kan zoh peh le sal dingmi cu ziang si tile tluksiatnak ruang ih minung ih a tuah thei lomi kha kan vun zoh le sal ding. Tluksiatnak ruang minung ih a tuah thei lomi cu ziang si tile cu sual sal sung ihsin amah tein a zalen awter thei lo timi kha a si. Curuangah sualnak a neitu hmuahhmuah cun khai sualnak ihsin amah tein zalennak a pe aw thei lo ti si. Rom bung 6 cang 22nak ah, ziangahtile nannih cu sual ih sal nan si lai ah dingfelnak in a lo uk lo, a ti. Sualnak sal sung ihsin kanmah tein zalennak kan pe aw thei lo, kan luat awter thei lo. Cumi cu pakhatnak a si ih, a pahnihnak ah cun thlarau thihnak ihsin amah tein nunter theinak a nei lo, a ti. Thlarau thihnak ihsin kanmah tein thlarau lamah kan nung awter sal thei lo. Evi le Adam kha Pathian in Eden hmuan ihsin a dawisuak tikah nunnak thingkung lamah khan anmah tein feh sal theinak an nei lo. Cuvek thotho in thlarau thihnak ihsin kanmah te kan nung awter thei lo. Efesa bung 2 cang 1 ihsin cang 2nak ah, cule nannih mawhsualnak pawl le sual pawl ih thi zomi kha a lo nungter zo, a ti, nungter zo. Cun cu pawl ahcun khalai ah khan nannih cu hi khawvel dan vekin boruak ih thuneihnak lal, atu ih thulung lo fate pawl lak ih hna a ṭuan rerotu thlarau duhzawng in nan rak nung, a ti. Curuangah thlarau lam thihnak ihsin kanmah tein kan nung awter thei lo timi kha kan fiang dingah thupi. Cun pathumnak ah cun a sualmi thinlung kha amah tein a tuah ṭha thei lo, a ti. Matthai bung 12 cang 34nak ah, nannih cu rul ngan cithlah nan si, mi ṭha lo si na cingin ziangtinsaw thil ṭha nan ṭong thei ding, a ti. Cun ziangahtile kaa cun thinlung sungih a khat liammi a ṭong suak a si, a ti. Kan thinlung ṭha lo mi hi kanmah tein ṭha dingin kan rem thei lo. Pathian ih kan thinlung in remsak le Pathian ih hnaṭuannak kha kan ṭul. Cun a palinak ah cun Pathian dan a thlun thei lo, a ti. Tluksiat ruangih Minung ih a tuah thei lomi ahcun ziang si, Pathian daan kha a thlun thei lo. Cumi cu Rom bung 8 cang 2nak ah ziang ruangah tile tisa lamzin ruah cu Pathian doral sinak a si. Ziangahtile tisa cu Pathian daan ah a tlulut lo ih a tlulut thei lo taktak a ti. Pathian ih duhnak kha a thlun thei lo. Pathian ih daan a thlun thei lo ti kha sualnak ruang ih a rah suahmi a si. Cun a panganak ahcun thlarau lam thluasuah a co thei lo a ti. Kuat 1 Korin bung 2 cang 14nak ah khawvel mi cun Pathian thlarau thil pawl a cohlang lo. Ziangahtile cu pawl cu a hrangah cun aatthlak an si ih cuih thil pawl cu thlarau lawng in a thleidan thei ruangah a theih khal a thei thei lo a ti. Curuangah thlarau lam thluasuah khal kha a co thei lo a si tinak a si. Paruknak ahcun Pathian lung a awiter thei lo. Tluksiatnak hnu ih minung cun Pathian lung a awiter thei lo. Rom bung 8 cang 8. Curuangah tisa ih um pawl cun Pathian lung an hmuiter thei lo a ti. Tluksiatnak ruangah minung cun Pathian kha kanmah tein kan lung awiter thei lo. Ziang ruangah tile sinak sual neimi kan si, tuahnak sual a neimi kan si. Pathian kan lung awiter thei lo. Jesuh Khrih thawn lawngin Pathian kha kan lung awiter thei si timi kha tawkhmun ah kan theih dingah ka run rel ve duh sal. Cun netabiknak ahcun sualnak lawngah kan tang lo ih rundamnak sunglawi Jesuh Khrih in in tuahsak rundamnak timi kha kan vun zoh ding ih cumi cu ziang si tile Thuthang sia le Thuthang ṭha timi kha kan hmu. Rom bung 6 cang 4nak ah ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si. Sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si, a ti. Curuangah Thuthang sia cu ziang si tile cu thihnak a si. Asinain Thuthang ṭha cu ziang si tile cu Jesuh Khrih thawngin, Jesuh Khrih ruangah kumkhua nunnak a si, tiah kan Baibal ih in simmi a si. Mi pakhat ruangah kumkhua thihnak tong ding kan si nain mi pakhat ruangah kumkhua nunnak kan co. Cumi cu Adam ruangah kumkhua thi ding kan si ko nain Jesuh Khrih ruangah kumkhua nunnak kan co. Cun Adam ih sual kha a tesinfa pawl in sual kan tuah lo nain cuih sual cu kanmah ah um, sual ih siar cih kan si. Asinain Khrih dingfelnak ruangah kannih misual khal amai zarah midingfel ih siar kan si ih Khrih dingfelnak kha kan ṭawmpi tinak a si. Ziang ruangah tile Pathian in kanmah in zoh nawn lo ih in rundamtu, kan aiawh ih thihnak a tuartu Khrih ih dingfelnak kha a zoh a hmuh tikah kanmai tuahmi a um lo nain dingfelnak in coter timi kha kan hmuh theimi si. Himi thawn pehpar aw in mi ṭhenkhat in Adam ih sual ruang ih misual ih siar cih kan si hi a dik lomi a si, a fair lo a si, tiah an ti. Asinain cuti a si le Khrih ruang ih miding fel ih cohlan kan sinak in hi teh a dik lo kem, a dik lo thei kem kan ti si le cu kan zoh a si le Adam ih sualnak ruangah misual ih siar cih kan si ko nain, asinain Khrih ih dingfelnak ruangah miding fel ah kan cang. Cumi cu a dikmi le a dingmi, a fairmi a si. Pathian ih tumtahnak kha kan hmuh theimi si. Mi ṭhenkhat in Adam ih sualnak ruang ih misual ih siar cih kan si hi cu a dik lo a si, an ti. Cuti a si le Khrih ruang ih miding fel ih cohlan kan sinak hi teh a dik lo kan ti thei kem? Cuti ih kan ruat ding a si le cu a dik lo veve ding. Asinain Pathian ih tumtahmi sawn cu Adam ih sual ruangah mi hmuahhmuah kha sualnak sinak kan nei thluh. Asinain Khrih zarah, Khrih dingfelnak ruangah cuih dingfelnak cu kan co ve a si ti kha hitawk hmunah ka run rel bet duh. Adam ih ruangah kan tuahmi tel loin misual ih siarcih kan si vekin Jesuh Khrih ruangah kan tuahmi tel loin miding fel ah siar kan si ih miding fel ah cohlan kan si. Kan sualnak le kan dingfel lonak pawl cun Khrih thawngin Pathian in miding fel ah in pom. Cumi cu Rom bung 6 cang 18nak ah sual ihsin luattermi nan si zo ruangah nannih cu dingfelnak ih sal nan si. Cun kan thianhlim lonak pawl khal Khrih thawngin mithianghlim ah in tuah timi kha Hebru bung 10 cang 10nak ah cui Pathian duhnak a tuahtu hmangin Jesuh Khrih taksa kumkhua daih ih voikhat hlannak thawngin ti thianhlim kan si a ti. Jesuh Khrih ruangah ti thianhlim in kan um ti kha kan Baibal ih in simmi si. Netabik ah Adam hmaisa in a nupi a duhdawt ruang ih a nunnak a hlan ruangah leitlun ah sualnak a lut ko nain Adam neta Jesuh in misual pawl a duhdawt ih a nunnak a hlannak thawngin Pa ih hnenah thlen theinak kan nei. Pa ih hnen thlen theinak sangka in onsak. Curuang Adam ruangah mi hmuahhmuah sual thi ding kan si ko nain a zaangfahnak ruang ih rundam le cohlanmi kan si. Kan dingfel lonak pawl hmuahhmuah Jesuh Khrih in thingkross parah in thlensak ih Jesuh Khrih ih dingfelnak kha Pathian in kan dingfelnak ah in cohlansak a si. Curuangah sualnak lawng si loin rundamnak khal kha Pathian in kan hrangah in tuahsak, cumi cu kumkhua daih a si timi kha tawhhmun ah ka run rel bet leh sal duh a si. Tuini ah hi course a rak ngaitu, a rak zirtu pawl hmuahhmuah Pathian in nan zate parah Thlarau Thianghlim in theihthiam theinak lo pe hram seh, tiah hi tawhhmun ihsin thlaza ka lo camsak a si. Nan zate parah ka lungawi, Pathian in a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.